Oke, kali ini saya akan mencoba trek di Cijulang Adventure. Mantap. Ditemani bersama Kang Ajat Sudrajat dari kota Garut. Jauh Garut. Doma atuh. Dan di sini ada Kang Bule. Nah, saya era kita kena kamera. Kangkung. Siap koy, gaskan. Kapalidan Bapai Sungai Cijulang. Jos tenang. Mantap bro, oleh. Mantap. Awas. Angkat kepala, angkat kepala. Mantap. Ini baru namanya GoPro bro. Oke guys, kali ini saya akan mencoba jeram yang ketiga kalinya. Mantap bro. Enggak sih, katanya benar. Jeram yang kelima kalinya. Kelima kali ya guys, 5 kali jeram. Mantap. Oi, araya Allah. Kameranya kan terang. Ngantong, cepe. Ada tukang tekan jempol Bang Imet. Ade, biar resep ya. Biar resep ya. Ya, ini terus. Ayo, tinggal dijaga terus. Wah, ngeret. Tengah banget, Tek. Mantap.
Siap. Ini batu. Ayam meren. Irit. Kepala, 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 kepala. Tapi nggak, oi. Wah, anjing. Salah, salah. Woi, batu, batu. Oke, akhirnya kita ambilsan guys. Mantap. Berita karena saya kan ya tak suka karena batunya. Kenapa tuh karena sini?